Garom kadokoi pansame to me 13 May arni isi abirta na klang lo abirta ke pini 14 May si klang lo isi ning oi ning duk me abirta Manipur pen hati hadak Reverend pastor mate anam asai ke claim atum Aphan Bangkethom ban bang apran ended komani chini ne pinatum Kopi potong alang di tumhan pran ended lo exactly athe bangeli tum chini nelang athe investigation same padopon bomlang sitame kopi pi tahai chilo hala salam same tum Chethan nama Lapenke alang tum konat ke dam husi kopi ke claim husi alang tum han apran ended lo Lapenke Bangkethom mangke apran nam ed lo alang tum amen kopi pi lo Chethan nama Lapenke drivers sitame along ben along ke tok asabo fracture diti drivers sitame apran dam juilo pu ke tok sitame do bangner cap areng hukiso pu ke tok dim sitame do Nasi ko antong areng hukiso ni halan bang exactly bang ni lisame chini ni delos tame bang phoben abat ke areng sonang lo Lapenke alang itum phan hospital si ponang lo iltum angton pen itum Chethan nam stang thiek pen Manipur long suluk soda ka Aphuthak ke nalitum same chini lo 2023 aning kan pen lo lapunat kukizu Lapenke maite tum angbong ron dokok lo kai ki same itum Chethan pon vero hala bang solamang ke alang itum same maite tum ta ST alang tum status ke hang Lapenke lapunat kuki tum bangke kuki zu tum bangke la inglong ari ri ke do tum bangke papi long le alang tum bangke kam khe don lo bang so ke kam khe a join si alang tum ang bong same ron do ko 2023 me a cheklo lom pe non an stame bang so ron bangke do kok lo aron ma ke avede tai lo mene sitame aning arlo bang alang tum kache langun ike do kok lo lasi lasopot laso aron bolsi alang litum phan la Reverend punon pastor punon alang litum Pathilot pu bangke litum jongdam bangke un e sitame litum matha dame me halaso aron apot si non sitame lahai kisung phonang lo mapo kinam tang same non he jonglang litum same Chethan lo bahini osomatuma parana mangju akleng mai pinso la bangke inut abong bang alu suso bangke chiklo jon plinian velang halal sitame kunane pen rocket bomb nang lo paklo der lo bhani somar bangke apran nam jula dimaklong masi apai phan bangke hospitalized lo hala Aphuthak same tum Chethan elo Lapenke non ni tum birta ke long bangke konani pen arlo asom pusi pulo ko mani pangtek thik der lo no make alang ni tum si apru pru der lo Lapenke adimaklong masi Bangkethom bangke apran nam jula non ki thi dun lot tum bangke konani munit ke heng nuta kali nani meme he no ke claim tum same kali politician arlenget he sitame kali alang litum ke la kiduk ke la rat mate hada ke ron do ko ron ke do pena joine muni tum kwani aning oi ning duglo halatum phansi alang litum ke dampo aning pang sam dampo arna mardom pidampo arna malam pen alang litum phan ning ke the alang litum pite kangpo la chot kalilang lapupu khai phan sitame alang litum ke misen Lapenke lapupu khai phan sitame ning isi vet ko son si donang jiwa koson si put hot chemi thunang jima hala haya alam se alang litum same thanam lo chingki Chethan lo sitame ning oi me bangke la son me sena munit abang phutum si bang so pirte pen dam thunang ko Komat lo ke chok sike lage TBA mate la Thadau Baptist Association bu TBA a church a leaders Atum lo lake alang litum si aprandam nang juilo alang litum conference dodam lo chura Chandpur podim la Manipur along malo alum conference do date pen la 10 o'clock le 10:25 alom lo la ada prang alom lo alaitum kaduk ave tang 8 pen kang pok pi podim put hot nang chirui thulopu alaitum kang pok pe district wang bom unhut kot zim Lapenke kot len pu hala bangso arong amen lo lake bangso arong alom si alang litum han bangke komane pangtek tek the amunitum heli out cry tum si alang litum han bangke ablo Lapenke apran hadak masi alang tum bangke dam juilo Bangkethom apran nam juilo hadak inu bangke Reverend Dr. Vumthang Sithel haupu pronunciation bang ni asabo chok chide thai ji diapon ikta la alang li bangke a president no pula Thadau Baptist Association long alang li ke a president no Lapenke alang li ke aprang former general secretary lo pusipu la Manipur Baptist Convention long ke Lapenke inu bangke Reverend V Kai Golun lawum pusipu lo alang li phan Kai Golen pusame pupupu alang li bangke finance secretary mate alang li pastor asai system ke claim bang phu Lapenke inu do thulang pastor Paugolen
sitel hau polang lipan paugo pusi ki pupu alang litum kado kawe arnam asai ki klematum alang litum bang kabor ida mangke kado kawe akhai stami ning sido nangji Lapenke puthot chemi thu nangji lason se alang litum bangke than lo momo Lapenke la TBA Thadao Baptist Association like cookie zio community made cookie zio amuni tum bangke hadak do pik pulo bangso a violence ke do hood alang litum stame penang an ke rabdun lopu youths tumhan punon hala ahema rida vide tumhan punon Lapenke alang litum ministry Arnama ministry mate arnama sai plotangte nani tum sami chini thaipo akheng no son ke kalilo kiduk kila karat tumang ko son si rab nang jima aning bang sam nang jima kipi ki pajir nang jima A to Z alang li tum bang ke claim lo alang li tum ki thi lot pena joini si penang an hadak arat kuki arat tum bang ke aning oining duk chipak lang lo Lapenke kuki atum program social organization do alang li tum bang ke shut down dead lo hala bang so dim bang ke kangkir samai to pon kok lo athi alang tum komane kheng no dak amuni leke thikali Muni tumphan kiduk kisung atumphan kerap atumsi apran ke namna laso bosi adak aning oining dupiglo Lapenke adhek kuki tumbang akoi ki pidam ke alang litum ke blame nam bangke leke ZUF puatuman se alang litum bangke akoi pilo Jelian Grong United Front puatuman si alang litum bangke akoi pilo alang litum bangke ning jeda mangla son lo NSN IM atumpen alang litum bang chepeng si alang litum kerap si alang litum bangke bangso kating kheng asai bangke claim lo polo sitame ZUF matela Zeliang Rong United Front alang litum bangke Chethan lo lage nili tumle ke thengkheng kali polo ante Komat si kating kheng lo alang litum phan hala bangke theta na question to ko ma anstame Lapenke si theta na question ke Kopi apor si lason me sena muni tum phan arna ma sai ke claim to man rat tum phan kai ke kang hon atum Aphan le lason Kepathi nang lasi exactly ke tum chini dam de lo stame tum tahai lason pot tahai pu bangke kimatha dam me ason nang ke do alang itum pupu akhai phan sitame mate kado ka ve arat phan same ning isi kewan ji phan si bor ilo lang tum ke bangso sai bang alang itum claim pon opu lasi komane bangke hala bangke aning samsede thai ji lapupu akhai same ning isi vet kidoji phan ke aningang hidet dokok thai ji alang itum ki claim ke dam bang aning samnun de thai ji la support si alang itum han ma ke thanking det thai lo exactly ke chi ne stame la som thai ji ma pu Lapenke si a possible reason do thulang matha dam me ke aprang stame la kuki pe naga tumang ke ron do lopu Lapenke hala bang so ron a join in non stame alang itumang bong ke arlo ninga che so do pensi alang itumang ke la son a claim that the hyplo nagala arlo ki do tumang si claim that lo bon puke mathas tum stame dolo sitame ajale Chethan sita lason me sen amuni tumpha arnam asai ki claim tumphan muni tumpha ning isivet kewan jikabor I tumphan bangke ke pathi bangke lake chokchi pigalam no Lapenke ke the na question bangke sarkar tum Kopi posi non an same thang na step deng bondek chidelo Nani tum samay karjulang pon kya jir ding piglo hada kuan lo 60,000 abad amunit ahem rit kivir nang alang tum relief kem long sikit donang Lapenke lapuna 260 amunit ke apran nam elo kuane church sitame me kai lablo kuane mandir an same me chikai lablo ate maiti tumange penan ki Hindu sike ong Lapenke lapuna kuki tum banjong silang lo plotang de kuki zu tum banjong silang lo plotang te lapuna bai Christian sike ong rasi alang dom khayang mong sigi char bulo stame aphi ke dhorom amendment same ka char budolo hala so 2023 ehut Lapenke non stame hala bang so apot bange komane aning long mangke hala bang so aning ke kangke doji ate puben same muni thilo hapu pen same muni thilo la so pusi non same la son alam mangke ke klang nang lo loge us government dom Kopi lo ke claim Narendra Modi alang di pange batai lo ke hang wang radak na pang sam tha pu hala kong ertum bani thilo rusame ko ani hadak mitheng tom otsi sarpi matum same protest lo wang radak penir solution napaklang tha tawar mesera tawar napaklang tha dak munsamwan tha pulo sitame ko PP step tong gedeng pone chini ne dalo police army bang ke toy pak eli tum thek ponong ji labang protest tum han ke theng ke chok lason same doji labang ke bangso kong er bahani thilot men aphi hala aning jangje ratum aning jangje pen hala CRPF kem long same tengkheng dam lo hala bangso ka tengkheng dam hut stame put hot angko
CRPF ตุมสมัยอาศัยจงเจเฮลียมุปังจารลเป็นฮัดักสมัยบางทอมนี่แกปุถอดอัปรานำนังทุจุยโลลาสิกิที่โลกกายคิดสมัยฮัดักอาลัมนงสิริตุนทานเอาปุรตังเดกายคิดสมัยตุมอาร์จูปนงจิลาซอนเปรจำกิสุงบางแกนิวส์มีเดียลองกลางเทเดไทยลอสตามิกิที่กิจามังเอลิตุมกายคิดสมัยอาร์จูปนงนั่นนี่ตุมมาทัตตาฮัลบางแกมันนิปุระลามลอาซัมลองการบียงลองจงสิลาซอนอาซิติชันนังเลรอกลปุรตังเตसरकार तुम हदांग मणिपुर लोंग के लांग ले सोन थो जोंग से कार्बियंग लोंग समे नंग लांग ले दे लो पुलोतांग टे नानी तुम को पिलो के माथा जी पिलो की पूजी के लसी नीली की पुदाम जी के थांग ता बेलो नीनी निंग थेलो ला बांगसो पीर थे बेन के दाम जुई आ फैमिली तुम मांग के दो वेग जी इरी तुम मांग के बांगे थोम पूजे थान चोल लो समय ला बांगे थोमा प्राण के दाम नांग पेन आ फैमिली तुम मांग को आने निंग ओय निंग दुक दो जी asi nili ning chelo alang ni tum family same bangso kiduk kisung pen ning oi ning duk pen same ana malang ni tum phan ning paplipo mate puthot ka khi ason alang ni tum phan ning oi ning duk same pating ne pupusi nili ning thelo Lapenke isi bangke prabjin pen alang ni tum phan mat madu le pathi same alang ni tum phan nep ing nang po Lapenke justice long pupusi nili same ning ithe pondolo nai tum same thek ponong ji mesen amuni tum se apran ke dam nang हापुना आदाय के दो किचोक छी तुम हन मांगे थांगनात समय क्लेम तु थे थांगनात समय एक्शन एन पॉन तु थे समय लापुनात मिशन अकाम की क्लेम तुम आनामा काम की क्लेम आनामा काम पुलुतांग टे लगे कांग थीर असोन अनसी क्लेम पो खेंग नो दाक कादोका वे रात तुम पचे चौक पचे थेंग नंग पचार वो नंग पाची पाथी नंग बांगे माथा ठेलो समय हाला तुम सी अपरान के दाम नंग निंगोय निंग दुक मे बांग सलाम दंग सी एतो माथा दाम पा मे पुलुतांग टे निरे बांग सो वीडियो लं पादिंग दाम ओइलो पुथत चतंग थनां का प्रेक वीडियो लं प्राबजिन पेन तो मे थांग मे कार्ड